Asante. Tegerera ango. Omwana onyonka na abana bamino, pole ase komopotesa mama omino, egento gwakorire ekemo neke ase ebirero ebi iga. Omong'ina agosegeta ogakwana ne chinguru aria Senate na isiko ya Senate. Okogenda ase egonda ya kina Sifuna nore, naende nore na Matiang'i. Mogusia oyo onye gwarorire rero bwakire, gwakorire egento ki? Bwakire. Kenya engima yarigereirie, yarorire omwana oino nabwate egesuguni gete. Egento morakore buna abagusii, naende motame kobasiema, bono inchuo amo, moikaranse amo, mokore emeremo amo, onde tasebererekana. Aye osoro nkwagwe nkia His Lordship Mairura ateba ng'a montegerere ekero nkobatebia amang'ana. Igo tari oyo nagosiema obobe, moche montegerere, montegerere mogende ase ase endoche eng'ina ere, ase chimori chigotiri gochia, ase abanto baranyore nonya na ogokama konde. Bono omogoroba ekero ntimogete, nkanyora ng'a ebetroli yachire igoro. Na ebetroli na diesel nere engine ya abananchi. Bono ng'ai moche korusia etransport yakinire egende igoro? Mheshimiwa Kalonzo, tumefanya kazi na wewe, wewe Babu Owino, na wewe CJ Maraga, tumefanya pamoja. Ningewaomba kitu moja, tafadhali, in the opposition give us one candidate and give us one candidate because if you don't do so we will be wasting our time. Naende inche buna ndoche, motanka omwana oye mong'werere, namaete kominyoka, arete chiombe chikame nyomba, chikame boronge, motire negesuguni ekiya, nabateganeirie amang'ana amaya, naye nakoire okoboko kwane momura oyo. Momura oyo nakoire okoboko, chunkoe okoboko, abanto barore iga ng'onge erio okoire okoboko. Gose naboigo, nakoire okoboko, Nyasae agosesenie. Aya.